Nagsiling pa si Jesus, Niyo kag ato pwedeng akong parahan it paghari it Dios. Uniong istorya kag ato agamiton sa ato pagpahadag it kali. Kag paghari it Dios ay tuyar sa pagtubo it usang maisot nakbusoy it mustasa, naking tanom it usang tawo sa idaduta. Kaling busoy kag pinakamaisot sa tanang klase it busoy, it mga tanom dili sa ato. Pero kung kali ay ing tanumay, kali ay marako tuyar sa mababang puno, ag mapakagapa. Kada marako kag mga sanga it kali, hastang inghuhuman kali it mga pispis nak apunan, agraha rasinra mapugar. parayan sa tuyar nak mga istorya, kag ida pagtudlo sa mga tawo, tungor sa mga Bisaya et Dios, kumporme sa inra kayang intsindihon. Kung sa karamuan, kag ida pagtudlo ay pirming parayan sa mga istorya yang, pero kung sinra-sinra yang it ida mga manugsunor, ay ida ing papahadag sa inra kag gustong Bisayahon it kali.